Bienvenue dans votre émission, l'émission que tout le monde se bouscule pour partager, regarder en famille, ça ne peut que nous faire plaisir. En tout cas, pour ma part, ça me fait vraiment, mais vraiment, vraiment plaisir de recevoir une charmante dame et je lui laisserai le soin de se présenter. Bienvenue. Bonsoir, monsieur Lange. Ben, je vous remercie de m'accueillir dans votre émission que je regarde souvent à la maison. Oui. Je me présente, je m'appelle Camus Marie-Céline du groupe Liannaj an nou. Enchanté. Enchanté. Eh bien, en tout cas, je tenais vraiment à t'inviter dans cette émission puisque j'ai beaucoup entendu parler de toi et je voulais que tu viennes partager ce moment de plaisir, de joie avec tous les téléspectateurs de Télé Antilles, puisque nous savons que c'est une télévision qui est très regardée et nous sommes là pour véhiculer notre culture et notre savoir-faire. Alors, je suis vraiment content, comme je te l'ai dit, je me répète, hein, devant les milliers de téléspectateurs qui nous regardent. Parle-nous un peu de toi, tes activités, puisque nous savons que tu as beaucoup de choses à partager avec nous, dont un nouvel album, comme on dit, un bébé qui chaudement arrivé. Il est arrivé au mois de juin. Oui. Ouais. Donc, pour parler de moi dès le début, oui, j'ai commencé en 1983. J'étais la chanteuse du groupe Trianga avec mon frère défunt José Fergé. D'accord. Donc, de 83 à 87, je faisais partie du groupe. Puis, j'ai laissé tomber. Et puis après, en 2012, je me suis adonnée à la poésie. D'accord. Et là, cette année, j'ai récidivé dans la musique. Très bien. Donc, j'ai fait un groupe avec ma fille Lucina Lisa, son copain Tony Boni et moi-même. Cet album est composé de gwoka, bigin, reggae, oui, et slow. D'accord. Alors, ma première question est la suivante. Souvent, nous avons des formations aux Antilles. Oui. Nou ni des orchestres aux Antilles. Et le plus souvent, yo ka di òkès Ozantiy, òkès antiyé pa ka tjébé. Piske la, ou fini di mwen ke ou ka konprann kréyòl, ou ka palé kréyòl. Ah ben, bien sûr, ka palé kréyòl, wi. Pa de pwoblèm. Alò, le plus souvent, yo ka di gwoup Ozantiy pa ka tjébé, sa ka koumansé byen, sa ka kasé. É donk, èspliké nou poutji, ou fini di nou, èspliké nou ke ou té ni an fòmasyon mizikal, é par la suite, ou lésé tonbé pou lansé kò'w dan la poézi. Èske sa pa té ka plè'w? Èske lé mizisyen pa té sérié? Ah non, c'est-à-dire, c'est indépendamment de volonté mwen. Oui. Ou ja konnèt misyé, lé Antiyé. Exactement, exactement. Donk, sé on véto yo pozé. Oui. Donk, ki fè mwen arété chanson-la, mé pa de mwen menm. Dakò, dakò. É apré, donk, sa pati konsa, sa rété, épi... Anfen, pa de ou menm, sa vé di ke pétèt pou yo pa té ka fè lafè, alò. Non. Sétadi, sé on moun ki, an pa vé bay détay, sé on moun ki anpéché mwen kontinyé. Dakò, dakò. Yo mété koupé zèb-la anba pyé mwen. Dakò, mé yo pa sav ke ou doubout, ou sé on madanm djòk. Ah ben, man toujou lité. Ah ben, sé byen alò. Sé byen. La vie, c'est la lutte, hein, paske déja, an pèd manman mwen trè jèn. Wi. Donk, an toujou lité pou mwen obteni sa mwen ni jiska alè, kwa. Épi jòdi-a, man ka wè'w byen fléri, ou kon on jenn ti manmay ki ni 12 an. Épi yo ka di, sa ki la pou dlo pa chayé, kwa. Wè. Donk, an té oblijé kité, sé tout. Wè. É la, man té ja mété on kwa si sa. Mé sé konpanyon a fi an mwen ki an té ka fè kouté dé mòso ke an té ni, i ka di mwen, non, mé ou pé pa lésé sa tonbé. Sé si, ében, i ni rézon, alò. É nou travay ansanm. Ében, nou ka voyé on bèl ti fòs ba'y. Sé konsa mwen wouvini. Tout à fait. Wè, wè. Alò, èske ou pé èspliké nou le début, ki déklik ki ou té ni, ki lansé'w adan mizik-la? An 80, sé frè mwen. Paske i té ka twouvé an té ni on bèl vwa. Wi. Donk, i di mwen, fò'w vini èvè nou. Donk, épi sé konsa nou travay. An fè kat albòm Trianga èvè yo. Dakò. É apré, donk, an té oblijé lésé. Donk, an lésé. Mé èske ou pran dé kou de chan oubyen ou chanté konsa kon tout jenn té ka fè Ozantiy? Ah, pa ditou. An pa pran kou de chan. La, an pran apré. Dakò. Mé pou débi 83, an pa janm pran kou de chan. Dakò. Alò, kisa ou ka pansé di, piske ou ka fè, anlè albòm ou, nou ka twouvé an mizik miltikiltirèl, ni reggae, ni zouk, ni bigin, ni mazouka. Donk, kisa ou ka pansé, an déwò di kréno-a ou chwazi a, kisa ou ka pansé di zouk-la? Ah ben, zouk-la bèl. Zouk-la bèl, mé mwen enmé bigin, mwen enmé, a on sèten aj, sé jan mizik-la ka yé avè mwen. Fò fè viv toujou la bigin é le gwoka. É reggae toujou d'aktialité. Ében, sé byen. Alò, èske ou pé, nou ka mété on ti parantèz, èske ou pé livré, èske ou pé di tout sé moun-tala ki ka gadé nou la, pa rapò a laj ou, mwen poko mandé'w laj ou, mwen ké mandé'w laj ou, ki mannyè ou ka rivé di èt konsèvé konsa, kon bèl pòm ki an létalaj? Èske ou pé èspliké nou sa? A ben, sé pétèt lanmizè ka fè mwen, ka konsèvé mwen. Ében, fodré mwen koumansé enmen lanmizè, alò. Wè. A ben, sé vré, ni bokou de mizè, mé ni bokou de pèsévérans osi. Bokou de pèsévérans é swaf de réyisi. Donk, sé pétèt sa ki ka rann mwen konsa. Ében, sé byen. Alò, nou pé ké mandé'w laj ou, piske nou sav sé lé madanm-lan, an jénéral, pa enmen ba laj yo. Mé èske ou pé di nou, èske ou toujou an aktivité oubyen èske ou sé on madanm ki ja rétrété? A, lontan mwen pran rètrèt. Mé an pran rètrèt jenn, an sé on sexagénaire. Wi. An pé bay laj an mwen, mé mwen an bato a 60 an. Dakò. Wè. Donk la, ou ka viv ti lavi'w trankilman, pézibleman. Absoliman. Ni lontan. Dakò. É sa ou té ka anvi di tout lé rètrété ki ka gadé nou, paske le pli souvan, dépi lé moun an larétrèt, yo ka anni arété tout aktivité. Wè, wè. É poukwa, dé jou apré, yo fatigé, yo malad, maladi ka tonbé anlè yo, piske yo ka arété tout aktivité, yo lé woulé pèpè, yo ka di yo ja travay asé. Kisa ou té ka anvi di yo? Tout sé rètrété ki ka gadé nou. A ben, fò yo chak twouvé on aktivité, on biten ke yo enmé pou motivé yo, déja sòti an kaz a yo. Mwen, an ka ékri. Donk, sé déja on aktivité ki an toujou d'aktialité, an toujou, fò antrétni kò-la. Dakò. Wè, fò sòti, fò chèché on biten ki kay èvè'w, on biten ke ou pé fè èvè plézi, pa chwazi on biten ki ka fòsé'w. Chwazi on biten ou enmé, mé ki ka pèmèt vou détann vou é pwofité de lavi. Dakò. Alò, Solange, èske ou pé di nou, nou kay rantré... Wi, èske sé... Alò, kèsyon man té kay pozé'w la, kèsyon man té kay pozé'w la, piske ou ni an fi, ou ni an fi, eskizé mwen, piske man alé tibwen pli two vit, ou ni an fi ki trè angajé. Èske ou pé di nou déja konbyen ti manmay ou ni? Kat. Kat ti manmay. Donk, ou ni yonn ki trè angajé, jisteman, ki ka fè management, ki trè dan le business. Èske ou pé palé nou di, yo ka kriyé Solange, èske ou pé palé nou di? A ben, Solange, sé on moun ki toujou lité pou biten. Mwen ka aprésyé bokou paske sé on moun, i swaf de gagné. Wi, wi. I vé réyisi. Donk, i ka bay lé mwayen de réyisi. Donk, an pé ke félisité. É lòt fi an mwen osi, sé on fi ka pòté mannèv osi. Wi, wi. I ka chanté osi. Wi. Dakò. I an kréyasyon. I ni biten, kréyasyon de bijou. Wi. Donk, sé dé moun ki ka travay rèd, rèd. Dakò. É dé gason mwen ka travay nòmalman. Yo ni on ti travay pèpè, yo pa ka. Donk, sé an fanmi mizisyen, alò? An pé di sa, bon, frè mwen té mizisyen. Bon, mwen, mizisyen é chantè, paske i té ka chanté gwoka, é i fè dé disk de mizik love, zouk love, tout sé biten-lasa. Épi, an ni piti fis an mwen ki ka koumansé, é lòt ki ka rantré adan lékòl a ingénieur de son. Dakò. Sé byen sa. Donk, yo vé pousuiv, yo ka limé, flanbo-la limé ba yo, é yo ka kontinyé. Dakò. Bon, ben, sé parfè, alò. Alò, antouka, félisitasyon, piske ou sé an madanm ki, ou ka pran plézi a difizé lanmou, en, piske atravè albòm ou, atravè, on dit que la musique adoucit les mœurs, atravè albòm ou, ou ka véyikilé an sèten lanmou, ou ka difizé, ou ka patajé épi tout moun. Èske ou pé palé nou di, ou di nou ni kat albòm, sé sa, ou sòti kat albòm? Avè Trianga. Wi. Wi. Donk, èske ou pé palé nou di dènyé albòm-lan ou sòti a? Lyanaj an nou? Wi. Ben, kon ka di'w, Lyanaj an nou, an bay on non, kanmenm, sé paske nou a twa. Nou ka kenbé nou, la men dan la men, sé on lyanaj, kwa. Épi donk, kon mwen di'w, sé konpanyon a fi an mwen ki ban mwen lidé-la, paske fi an mwen pa té dan la chanson ditou. Sé nou ki antréné èvè nou. Donk, nou travay anlo a kaz. I akonpanyé, kon i on pé gitaris, i ka touché gita, kwa. Donk, i akonpanyé nou anlo, épi nou désidé fè on travay ansanm. Albòm-la, épi donk, é sé mòso-la, yo té ja la, paske prèsk tout sé mòso-la té ja konpozé yo. Donk, yo édé mwen, épi donk, sé konsa Lyanaj an nou rivé. Alò, ki nòt ou té ké ba, si nou té pou ba albòm-lan an nòt, ki nòt ou té ké ba'y jòdi-a? Piske lè ou fè an albòm, sé kon an tjanmay, ou enmen tout tjanmay ou. Donk, ki nòt ou té ké ba albòm-lan jòdi-a? A, mwen, si sé, bon, an pé ay o maksimòm, paske yo ké di an two prétansyé. Mé ou ni dwa alé o maksimòm, sé ou ki fè'y, sé ou ki sav. A, mé mwen té ba'y 8 sur 10. Mwen té ké pito ba'y 10 sur 10, en, kanmenm. Paske mwen enmen, sé dé bon mésaj ke albòm-lasa ka pasé. Wi. Épi an rèpran an chanson a défen Jacques Bracquemort. Wi. Dona. Wi, tout à fait. An chanson mwen enmen toubònman. Épi an rèpran dé mòso a défen frè mwen osi. An omaj, an di bon, pou fè rèviv pa la chanson, ni moun ki bokou pli jenn ki nou, pétèt pa konnèt li. Wi, wi. Donk sé an fason, é sé konpanyon a fi an mwen ka chanté an mòso, asi chan Darbo, é mwen ka chanté an mòso gwoka osi, Tina. Dakò. Donk, wè, wè, mwen asé satisfè. Bon, an ka èspéré ke moun, paske malérèzman, albòm-la sòti o mové moman. Pa ni mové moman, en. A, mé avè Covid-la, mouvman-la, on jan biten. Mé an ka èspéré kanmenm de tout cœur ke sé moun-la ké aprésyé é ke sa ké alé. Ében, antouka, sa nou té ké di tout lé téléspektatè, sé ke albòm-lan, nou pé déja twouvé'y kay Lanj Egzotik. Egzaktéman. Wi. Nou pé twouvé'y a Lanj Egzotik é a Créole Avenue osi. OK. Épi nou ka pwofité pou patajé épi tout lé téléspektatè é tout sa ki ka gadé télé-a. Donk, nou ka fè an ti koukou aux deux partenaires di émisyon-an. Donk, Lanj Egzotik que vous retrouvez du côté de Sarcelles. Wi, wi. Épi Télé Antilles, Télé Péyi-a, notre télévision de proximité ki ka fè vréman an travay vréman fòmidab. Épi, ni an kèsyon mwen té ké anvi pozé'w, ou ki labitid gadé, ou trè fidèl, ou sé an moun fidèl a Télé Antilles. Wi. Ki enprésyon, kisa sa ka fè'w jòdi-a, di èt di lòt koté-a, é olè sé ou ki ka gadé, jòdi-a sé yo ki ka gadé'w? A ben, an ka èspéré yo ké ni otan plézi gadé mwen ke mwen ka gadé zòt. Épi ou sé an bèl madanm. Mé sa té vé di osi, an té vé palé an pé de poézi an mwen, wi, paske non dotè an mwen sé Océane. Dakò. Donk, an ni twa rèkèy-la, wi, an pòté pou sé moun-la vré. Donk, o ka yo entérésé, donk sé prèmyé-la. Nou ka montré yonn apré lòt. Wè, nou ka montré prèmyé-la. Sa sé dézyèm-la. Dakò. Alò, pou prèmyé-a, nou ka montré prèmyé-a. Non, prèmyé-la, sé sa. Dakò. Prèmyé rèkèy-la, sé sa. Sé mwen menm ki té édité'y. Dakò. Sé mwen menm ki té fè. Dézyèm-la, sé édisyon Nèg Mawon. É si lavi... Ah, dakò, OK. É si lavi mété konté. Wi. É twazyèm-la, sé les éditions Ciné Laurent, Les Violons de l'amour. Dakò. Wè. Bokou damou ladan. Ében, man té ni rézon di ke atravè mizik-la, ou ka difizé lanmou. A, man ni anlo lanmou, sé an machin a lanmou. Ah ben, c'est bien, que demande le peuple ? Alò, sa man té ké anvi mandé'w jòdi-a, sé ke poutji de tèl aktivité é angajman dan lavi-a, ou sòti kat albòm, ou ni twa rèkèy, donk, ki tan ou ka ni pou viré pou pozé kò'w, épi ki koté yo pé twouvé? Alò, di nou déja ki koté nou pé twouvé lé twa rèkèy-la ou sòti a. Lé twa rèkèy, paske ni sa ou ké twouvé a édisyon Nèg Mawon. Wi. Sa ou kay si sit-la. Wi. Sit a Ciné Laurent. Dakò. Yo ka vann sé liv-la. Dakò. Ou kay si sit-la. É la, sé mwen menm. Dakò. Donk, moun-la pé kriyé mwen o 07 16 0. Ében, nou ké ba'w li talè, y a pas de souci. Nou ké ba'w li talè. Ça va être, ne vous inquiétez pas, le numéro de téléphone va s'afficher en bas, il y a pas de souci, comme ça vous serez pas perdus. Vous allez avoir la possibilité de, bien sûr, de vous procurer les trois recueils. Alò, èske ou pé èspliké nou poutji ou ka fè tou sa, poutji ou fè albòm, poutji ou ka ékri dé liv, poutji ou ka fè tou sa? Mwen toujou enmen ékri. Donk, an toujou, dépi piti, an té ni kréyon fasil. Wi. Menm pou té fè ti lèt damou. La kréyon mwen pa té ka glisé. Wi, wi. Donk, an toujou... É i pa té ka izé non pli. Non. An toujou té ka ékri. Wi. Épi donk, an té ni anlo poézi, mé an pa té ni lentansyon pibliyé. Wè, wè, wè. An té ka ékri sa pou le plaisir. Donk, tout bagay-la rété la. Wè. Ah bon? Wè. Wè, épi sé an kopin an mwen, an té ka montré tou, sé ka di, mé fò ou fè rèkèy. Mé sé pa té avè lentansyon, sé té pa plézi. Donk, la, an fè kat rèkèy la, é an ni twa. twa, an ni on katriyèm ki pou sòti. Wi. Bientôt, anfen, lè-la ké rivé. Épi apré, bon, chanson-la, kon mwen di'w, an té ja mété on kwa. Wi, dakò, OK. Sé anbaké yo anbaké mwen, mé sa pé diré lontan. Non, fo sa diré le pli lontan ke sa pou diré. Ah bon ? Alò, ki koté nou pé jwenn ou, ki koté nou pé wè'w an dédikas ? An dédikas, bien sûr, nou ké wè'w pwochènman kay Lanj Egzotik an dédikas. Wè, wè. Épi lé rèkèy-la, mé ki koté, es ni dot koté nou pé wè'w pou dédikasé liv-la, pa egzanp ? Es ni dé dat ki prévi pou le moman ? Ah ben, pou le moman, poko ni pon dat. Wi. Paske mwen jan frilèz a sòti. Dakò, OK. Sé jou-la, mé an ké fè siy, kon ou di, pétet an ké vin vwè'w a Lanj Egzotik. Wi, ou ké vini wè nou pou ti sa. An ké vin fè on ti tou a Créole Avenue. Wi, wi. Mé apré, an pé pa alé pli lwen, di plis ki sa. Wi. An pé pa di plis ki sa. Dakò. OK. Wè. Dakò. É du fait de faire un album jòdi-a, an dènié album, sa ka rapòté'w kisa, an fen di kont, egzaktéman ? Ah ben, c'est pour le plaisir. C'est le plaisir. Épi pétet pou fè moun ki pa té konnet mwen dékouvè mwen. Wi, dékouvè, wi, tout à fait. Paske an 83, ni anlo moun ki pa té ankò, ki ni la jénérasion apré mwen, ki pa konnet mwen. Wi. Donk, sé on okazion pou yo vwè, dékouvè tout talan kaché'w. Wè. Dékouvè tout talan kaché mwen. Dékouvè mwen, kwa. Dakò. Wè, épi sé on plézi, mé bon, c'est seulement pour le plaisir. Dakò. Alò, si mwen ni an bon souvenir, anlè album-lan, mwen kwè i ni uit tit, sé sa ? Sèt. I ni sèt tit. Wè, i ni dé gwoka, dé bigin, dé reggae é on slow. Dakò. É es ni an mòso ou té ké bien anvi fredonné ba nou, chanté, menm si an ti mélodi, Dona, pétet, man pa sav. Ah ben, an pé, wè. Ében, pa ni pwoblem, ében, nou ka alé, ba nou moun-lan. Paske fo lé moun-lan sav ke nou sé an pep osi, nou sa chanté. Wè, wè. Nou pa ka chanté selman lè nou ni an mikwo an lanmen nou. Wè, wè. Donk nou pé asiz la épi fredonné an ti mélodi ba sé moun-lan. Ah ben, wè. Ében, pa ni pwoblem, ében, nou pati. On jou ja long, lannuit ankò pli long, dépi jou-la kè Dona té pati, i chayé pou bagaj tout jwa, tout vi an mwen, o Dona, Dona, lanmou an mwen. Fout sa bel. An bien souvan pou oubliyé, mé la tan-la té adan lafimé, mwen ka kwè vré vizaj a'y. O, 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 Dona, ou tounen. Nou kay arété la, paske i kay ritounen. Dona. Fò pa i ritounen, alè fè ritounen lè mwen. I kay ritounen, i kay. Antouka, fout ou ka chanté bien. Wè, wè. Ou ni an bel, gadé sa, mwen ka swé. Ah wi, franchman, non, félisitasion. Ah ben, merci beaucoup. Sa ka vréman fè mwen plézi. Merci. Épi, yo ka di nou pa sa fè ayen. Wè. Hein ? Gad manniè ou ka chanté bien, ou pa janmen, ou pou di mwen pran dé, twa kou de chan. Wè. Sé tou ? Wè, wè, wè. Ében, antouka, félisitasion, sa ka vréman fè mwen plézi. Épi mwen ka espéré ke mwen ké ni tan ou lokazion di wè'w an prestasion, ka chanté an koté kanmenm. Ah ben, absoliman, ka espéré. Mé wi, pétet le 11 novanm, le 11 novanm, si ou toujou la, ni an fwa agrikol isi-a, dan la réjion parizièn, ében, mwen ka pansé ke yo ké kontakté'w pou vini ba nou an ti, pou pousé la chansonnet, kon yo ka di. Ah ben wi, wi, wi. Ében, y a pas de souci. OK. Alò, kisa ou té ka anvi di tout sé moun-lan ki ka gadé télé-a, ki aprésié ti mélodi-tala, ki mété nou, déja mwen, an chè de poul, kisa ou té ka anvi di yo jòdi-a ? Tout lé moun ki ka gadé'w la, ah ben, jòdi-a. Té ké di yo pa jéné yo. Si album-la ka plè yo, kouri a kay Lanj Egzotik. Wi, yo ké twouvé'y la kay Lanj Egzotik. É kouri a Créole Avenue. Épi, donk, si yo vé kontakté mwen, kontakté mwen, paske sé fi an mwen ka okipé dè tout biten. Épi, ké ni niméwo téléfòn-lan ké afiché. Sé le 06 13 76 15 94. Je dis le 06 13 75 16, 76 ? 06 13 76 15 94. Ah ben, c'est parfait, parfait. Alò, es ou, an tan k'artis, piske ou sé an artis, hein ? Wi. Alò, es an tan k'artis ke ni, ou kon tout sé jenn manmay-la, kon tout artis ki sou lé rézo sosio, sur Facebook, Instagram, lo bagay-tala ? Ah ben, sa an kou. Dakò. Sa an kou. Dakò. Yo ké twouvé mwen si Facebook, si tout sé rézo-la. Dakò. Menm paj Facebook-la osi an kou. Wi. Dakò, mé y a pas de souci. É an on klip kay sòti byento. Klip avè mòso Moun ki ka soufè. Dakò. Wè. Dakò. Alò, lè ou ka palé di moun ki ka soufè, èske ou sé moun, man ka pèmèt mwen di pozé'w kèsyon-tala, an tout onè, an tout rèspè, èske ou sé an moun, piske ou ka palé di soufrans, èske ou sé an moun ki ka kwè an Dyé? A ben, absoliman. Si pa té ni Bondyé, an ka kwè an pa té la. A bon? Dakò. Man pé ké pèmèt kò mwen di mwen donk sa i ka réprézanté ba'w. A ben, mé antouka, sa sé pèsonèl. Wè, wè. É èske, pandan nou ka palé di Bondyé, kisa ou ka pansé di lavi di tou lé jou, di tou sa nou ka wè, tou sa nou ka viv? Pa ègzanp, Covid-la, ki mannyè ou viv 2 zan Covid-la nou fini pasé a? A ben, é nou poko fini pasé, nou adan'y toujou. Wi, sé si. Nou adan'y. Sé si. A, mé sa ébranlé mwen toubònman, paske an pa konprann ka i té ka pasé. Wi, wi, sé si. Nou anki vini konfiné, konfiné. Wi. É sé té on biten ki té trè, trè fò é trè difisil. É jis alè, an ni di mal èvè sa. Paske nou pé pa viv kon nou té ka viv avan. Dakò. Tout moun chirijyen. Mé wi. Tout moun konnèt rimèd ka swanyé moun. Wi, wi, mé tout moun ni mask. Wi. Paske Romanov té ka di, pa jan konprann, on jou, té ni otan chirijyen té ka sikilé dan lari. Sé sa, an lari. Donk, mé pou mwen, sé on éprèv ki trè di, en, le Covid, wè. Mé an ka swété tout moun kenbé rèd, paske malgré sa nou ka travèsé, fò nou kanmenm éséyé vansé. Dakò. Éséyé vansé, viv èvè'y, paske an ka kwè sé on biten, fò nou fè kò èvè'y. Tout à fait, tout à fait. Alò, pa rapò a vaksen, èske man ka pèmèt mwen di pozé'w kèsyon, èske ou vaksiné? Pa ankò. Dakò. Pa ankò, mé an ka kwè an ja pran tèlman biten an tou ané an mwen. An ké fini pa pran. Wi, wi, wi. A wi, paske sé dézagréyab toultan pou alé. Mé sé vré, an frilèz pa rapò a vaksen-la. Paske pon moun pa sav ka i adan. Sé si, sé si, sé si. Alò donk, mwen byen anvi pran'y, mé an ka réfléchi tibwen, paske ni sa lè yo pran, yo ka pati osi. Egzaktéman. É mwen anvi viv dé jou, alò préféré pwofité toujou. Sé si. Wè. Alò, kisa sa fè'w, kisa ou ka pansé di tout sé moun-lan, ou dwèt pèd manm fanmi'w, en, moun ou té konnèt pwòch, kisa ou ka pansé di tout lé désè, moun ki té ka ni mò konsa pa jou, yo di'w konsa ke a lépòk, mwen ka di a lépòk, piske sa ka fè 2 zan de sela, on avi d'OPSEC té ka diré omwen pétèt 10 minit, 2 a 3 minit, 2 a 3 minit. É aktyèlman, yo di'w avi d'OPSEC-la ka diré omwen 2 a 3 zè, é yo ka fè pòz. Mwen, pèsonèlman, pa ni pwòch moun an konnèt ki mò pa le Covid. Mé sa té enprésyonan. É sa ki ka biten mwen, sa an ka twouvé ki pli fò, sé ke Covid-la pasé an tout péyi. Wi, wi. I té entènasyonal. Wi, wi. I pa touché enki Lafrans, i tchouyé moun toupatou. Wi, toupatou, wè. Toupatou, an nonb énòm. Wè, wè. É aprézan, la Gwadloup é la Matinik té on jan éparnyé, a ben, non, moman biten-an té cho si yo osi. Sé si, sé si. Donk, sé sa ke an ka retienn, bokou two de mò, épi an pa konprann poukwa tout moun, yo té pé ni, konsi yo té pé di sé an Frans. Wè, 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 wè. Mé sé toupatou biten-la pasé. Tout biten, a wè, mé sé on biten ki énòm, sa. Alò, nou kay palé tibwen de la Gwadloup, piske ou sé moun Gwadloup. Wi, an sé, wè, wè. Alò, kisa ou ka pansé di pwoblèm dlo Gwadloup? Èske ou ka pansé ke a lépòk-la nou ka viv la, sé on bagay ki nòmal? A ben, an ka di'w an té anvi rètounen viv anba la, mé zafè dlo-la ka on jan chagriné mwen. Paske, on diré nou ka rètounen lè an té piti. Wi, wi. É ankò lè an té piti, té ni fontèn. Donk, moun pa té ni... Té ni lasous osi. Wè. Mwen, sé pito on fontèn an té kay chèché dlo. Alò donk, nou pa té ni vrèman pwoblèm de dlo. Wi. Mé aktyèlman, an ka twouvé sa inadmisib ke sé moun-la ka viv péniri dlo. Wi, tout à fait, tout à fait, wè. Péniri dlo, é sirtou, yo ka di, i ni moun ka péyé dé fakti énòm, san ni dlo. Sé sa, sé sa. Pa 4000, pa 3000, pa 2000. Ou bizwen ay bengné lè maten ou cho, pa ni dlo. Wè, wè. Alò, mwen, an ka twouvé sa, sé on pwoblèm yo té dwèt rézoud le plus rapidement possible, paske nou ka viv adan on épòk kanmenm, apré on épòk, nou pa ka régrésé. Non, sé si. Nòmalman, sé on péryòd de pwogrésyon. Wi, wi. Mé la, ni lenprésyon ke nou ka rètounen an tan an té piti. Sé si. É kon kon ou ka di, antan an té piti, pa té ni péniri, paskè té ni koté pou té ay pran dlo. Exactement. Pa té ni dlo kouran, mé ou té sav la pou té ay chèché dlo. Épi lè yo té ka voyé, ou ki té an jenn tifi, lè yo té ka voyé'w chèché dlo, yo té ka voyé an frè épi'w. Yo té ka voyé frè'w épi'w chèché dlo. Ah non, non. Ah bon? Non, té ka chèché dlo lafontèn. Wi. Wè, non, té ka chèché dlo. Mé sé pli rarman ke souvan. Paskè an té ni dé frè, sé yo té ka chèché dlo. Ah, sé sa. Mé défwa, an té ka chèché dlo osi. Dakò. Wè, wè. Alò, piske ou sé osi moun Gwadloup, nou kay palé tibwen de Gwadloup osi. Èske ou pé palé nou di résanti'w pa rapò a lanmò Jacob Desvarieux, ki té an granmoun pou nou, an moniman de la musique? Ah wè, wè. Ah wè, sa sé si, en, paskè lòt jou an té ka gadé ankò si YouTube. An ka vwè Jacob ka jwé mizik a'y. Et que son âme repose en paix. Paskè prèmyé albòm an nou, a Triyanga, nou fè'y é le groupe Kassav, en. Ah bon? Ah wi. Dakò. Prèmyé albòm an nou an 83, é sé té Jacob ki té a la bas. Frè mwen, défen frè mwen té konnèt Jacob byen. Ben, sé vré, sé an gran pèt pou la mizik, sé an gran pèt, mé yo ka di osi, an pa sav, yo ka di vaksen-la, mwen pa konnèt ayen. Mé sé vré, sé an gran pèt pou la mizik gwadloupéyèn. Tout à fait. Wè. Tout à fait. Sirtou le Kassav réprézanté la Gwadloup toupatou. Tout à fait. Jacob, sé an... Dans le monde entier. Wè, sé té an entènasyonal. Wi, sé si, sé si. Jacob té koni patou. Sé si, sé si. É sa, wè, wè, sa touché mwen, mò a, épi pa té ni an obsèk comme il se doit. Sé sa man té kay mandé'w, èske ou ka pansé ke yo rann li omaj-la yo té pou rann li an? Sé vré ke nou té an plen kriz de Covid, nou pa té pé sòti kon nou té pé sòti, mé sé moun-lan déplasé kò yo kanmenm. Èske ou ka pansé ke yo akonpanyé'y lò di... Ah non, i pa té ni an omaj a wotè a talan a'y. Wi, wi. Mé an ka kwè yo fè sa pa rapò, paskè si yo té laché tout moun, an ni lidé, onlo moun té pri, é onlo moun té pri ankò an Covid-la. Wè, wè, sé si, sé si. Mé sé té tris de voir sa. Wè, wè. Mé érèzman kanmenm té ni moun si lawout té ka fè an omaj, té ka fè an adyé. Sé vré ke, non, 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 sé pa té sa ki té fo. Dakò. Sé pa té. Mé an ka vwè, i té ni an chantè afriken. An pa sonjé non a'y, i mò an péryòd Covid-la. Manu Dibango. Wè, i pa té ni 10 moun. Wè, wè, wè. Wi, mé nou té kanmenm privé di an sèten libèté, piske nou té an plen kriz de Covid, sé toutafè nòmal. Wè, mé lè ou vwè sa, ou ka... Sa ka atristé'w. Wè, wè. Mé menm lé moun yo té ka téré san fanmi a yo vwè yo, yo ka anki mété moun-la, ou yo ka anki di'w yo ka téré moun-la. Ah wè. Mé Covid, an ka kwè, sé an biten ke moun ké, sa ké rété an tèt an nou à tout jamais. Sé si, sé si, sé si. Alò, ni an sèten José Fergé, ki trè koni kanmenm. Èske ou pé palé nou di ki lyen zòt té ni, sé té ki moun pou'w ègzaktèman? Mé sé té piti frè mwen. Wè, donk, nou lévé ansanm san pa bokou d'ané, paskè manman nou mò jenn. Donk nou chak té an jan éparpiyé. Mé sé té an boug ki té trè entérésan, trè sosyal. Sé té moun a tout moun. Wi, wi, wi. Sé sa yo té ka kriyé an moun a tout moun, i enmé plézanté, i enmé, épi i bay a fon pou lamizik. Mé an ka di malérèzman, an ka kwè i pa jan vwè siksè-la i té ka èspéré la. Sé vré. Ah wè. É i bay a fon, i té ka, mé sa pa maché kon i té vé, mé i pa jan bésé bra pou otan, paskè an ka kwè lamizik i té ni sa an san a'y. Wi, wi, wi. Paskè dépi piti, i té enmé frapé si fè blan. Wi. Manman té ka fouté'y. I té ka jouré, manman té ka tapé si do a'y. Ah bon? Wè, wè, wè. Paskè yo té ka di an tan-lasa, tanbou sé biten a vyé nèg. Wè, wè. Wè. Alò, manman pa té ka enmé, mé ou ka vwè, malgré sa, i pèsévéré é i rantré dan la chanson. Dakò. Wè. Mé sé té on moun nou té ka antann nou byen ansanm, mwen èvè'y. Dakò. Mò a'y laché fè on gran vid an vi an mwen, wè. É la i yé ka ripozé kò'y, kon yo ka di'w la, nanm li ka ripozé an pè jòdi-a, ki mésaj ou té ka anvi voyé ba'y jòdi-a? Ah, ben, mwen, man ka di, si i té la, man té myé. Wi, toutafè. Wè. Mé kòm nou pa sav, nou pé pa prédi lavenir. Wè, wè, wè. Wè. Mé anfen, kè nanm a'y répozé an pè. Toutafè. Sé sa. Toutafè. Épi bon, i la, i pa la. Wi. Man ka di véyé si nou si i pé. Toutafè. Alò, èske ou sé moun, piske nou ka palé di frè'w an règrété ki désédé, byen si, èske ou sé on moun ki pè lanmò? A wè, an pè yo. Ah bon ? An sav fò mò. Wi, wi. An sav. Mé sé vré. Wè, mé ou ka mandé oubliyé'w le pli lontan ke posib. An pé di'w ke lè an ka fèmé zyé an mwen, an toujou pè pa ouvè. An pè lanmò. Sé vré, en. Ah bon ? An ka krenn, dépi piti, en. Dépi manman té malad, a ben, an toujou té pè i té mò. Donk, ou pa moun ka dòmi an nwè, fò ni an ti limyè. An ni limyè, egzaktéman. A wè, an pè, a wè, an pè lanmò, é an ka di, an pa té anvi mò pandan an ka dòmi. Wi, sé vré. I ni onlo moun ka di sé on bèl mò. É an pa té anvi mò tousèl. An té anvi mwen mò pou on moun kenbé men mwen. Pou mandé'w la ou ka alé, rété la. Non, pou moun-la édé mwen travèsé chimen-la. Mé sé vré, sé konsa, paske sé vré, sé on peur bleue ban mwen, lè swa-la an kay dòmi, an ka di, ès dèmen an ké lévé ? Dèmen, an pa sav si an ké lévé. Mé pou mwen mò tousèl, sé tris, mé pon moun pa chwazi mò. Ah, sé tousèl-la ki ka jennen'w ? Tousèl-la. Ah, dakò, ok, wè, ok, ok. Tousèl. Ou mò dan lannuit. Wi, wi, tout à fait, tout à fait. Lévé, an kay kouché, mwen ka di, bon, Bondyé, an ka èspéré dèmen an ké la. Mé pon moun pa sav. Malérèzman, dèsten a moun, ou pa sav la ou ké mò, ou pa sav ki jou ou ké kouché, ki jou ou pé lévé. Mé sé vré, pou mwen, an ka di, si an té pé chwazi mò mwen, fò an té an konpanyi on moun. Dakò. Ka kenbé men mwen é fèmé zyé mwen. Sé pé ké mwen pyès. Non, pa sav. Ka lavi ka rézèvé. Wi, pétèt. Pétèt an moman-lasa ou pé ay vwè mwen si on kouch lopital é sé ou ki la. Erèzman ou di mwen sa. An ké di'w, mé kenbé men mwen. Ében, man ké voyé on ti lèt ba'w pito. An ké di'w bon rétablisman. Dakò, ok. Eh bien, en tout cas, ça m'a fait un plaisir. Puis comme vous le constatez vous-même, donc ça me fait réellement plaisir de partager ce bon petit moment avec cette charmante dame qui est venue partager l'amour qu'elle a de la musique et pour la musique et qu'elle est venue partager avec nous, bien sûr. En tout cas, sa ka vréman fè mwen plézi. Sé vré ke sé tan nou pé ké ni pou nou palé di'w, pou nou rakonté tou sa nou ni pou nou rakonté di'w ansanm. Mwen ka èspéré ke nou ké viré wè'w anlè plato Télé Antilles, piske nou ni anlo bagay pou nou di'w. Ou sé on fanm ki trè angajé, ki ka fè anlo bagay. É kisa ou té ké anvi di tout jenn ti manmay la, sé on kèsyon ki trè entérésan. Cela ne veut pas dire que sa nou té ka palé avan pa té entérésan. Mé ou ki sé an madanm, an gran madanm, an manman, ou ja ni ich, ou ni ti ich. Èske ou pé palé nou di kisa ou ka pansé di tout délenkans-la, tout pwoblèm ki ni Ozantiy, plito de la Gwadloup, vyolans. Kisa ou ka pansé di tou sa ? Ah, tou sa pa bèl, tou sa pa bon biten, en. Sé bon, an ka vwè osi ni on rèlachman pa rapò o paran osi. Wi. Ni rèlachman a paran, timoun pa kouté fanmi a yo. Donk, fanmi a yo ka lésé yo a la dériv. Mé sé chak timoun kanmenm, kon an ka di pou sé moun rètrété-la, sé pou lajénès, fò yo twouvé dé zaktivité ki kay èvè yo pou yo pé dépansé kò a yo, pou yo ni on sans d'intérêt. Wi, wi, tout à fait. Paske sé lè ou pa ni pon sans d'intérêt, ou pa ni pon anbisyon an tèt a'w, donk ou ka fè nenpòt kwa. Poutan, an Gwadloup, kanmenm, kiltirèlman palan, trè rich. Ah ben, trè rich. Gwadloup, sé la ki ni pétèt tout chanpyon. Wè, sé la ki ni, yo ka twouvé tout gran spòtif, gran mizisyen. Donk, ni dé bagay a fè an Gwadloup, kanmenm. Ah ben, ni onlo biten a fè. Donk, sé jenn manmay-la ki pa ka entérésé kò yo, kwa. An pé di yo tout. Mé an ké di kanmenm, i ni sa ki ka lésé yo alé, é sé pétèt pou sa yo ka pasé di mové koté. Paske lè ou pa ni pon ayen dè bon an tèt a'w, donk, ou toujou ka chèché la fasilité. La fasilité, wè, dakò, sé sa. La fasilité. Donk, sé a sé fanmi-la osi, éséyé motivé timoun a yo, paske aprézan timoun pa gè ka li. Sé lè timoun té ka pran tan li, fè dé jeux de société an fanmi. Aprézan, sé tout moun pòtab. Koté sa té ka fèt, sa, Ozantiy, sa ? Dé jeux de société ? Ah ben, mwen té ka jwé jé. Paske té ni marèl, té ni... Jenn moun, sé plito jwèl séré, épi ou ka jwé jwèl séré. Té ni pichin, té ni marèl, té ni kòd, soté kòd, té ni so an wotè, lastik, jé lastik. Té ni biten konsa. É lé jenn gason, yo té ka fè dé kréyasyon. Paske an ka vwè jénérasyon jenn, yo té ka fè ti cha a yo, yo ka fè twotinèt a yo. Donk, yo té ka fè lèspri a yo travay. Mé alè pa ni ayen ka fè lèspri a moun travay, sòf sé jé vidéo-la, souvan sé dé jé ki asé vyolan. Donk, tou sa pétèt ka tèbolizé lèspri a yo. É tout sé jenn manmay-la ki té ké anvi lansé kò yo adan karyè artistik, kisa ou té ké anvi di yo? A ben, fò yo maré ren a yo solid. Fò ni bokou pèsévérans, paskè pòt pa gè ka ouvè konsa. Wi. Paskè mwen, sé mwen ki fè, sé mwen ki fè albòm-la. Albòm-la, sé pwodiksyon-la, sé nou menm. A bon? É wè, sé lyannaj an nou. Dakò. Wè. Dakò. Donk, pou pòt ouvè ba'w, fò'w lévé bonè. Donk, kon di moun-la, fò'w ka dòmi ta é ka lévé bonè. Dakò. É fò'w pèsévéran, paskè si ou pa ni kouraj, ou pé ké avansé. Paskè ka vwè dan dé radyo, ou ka bay sé CD-la, sé moun-la pa pasé sa. Dakò. Donk, si ou konté si yo vrèman, zafè a'w ké mélé. Alò, nou sav, kouman té ka di'w, nou sav ke ou ni an gran tifi ki trè enpliké dan le biznis, ki ka fè management, ki ka fè òganizasyon de gwo manifestasyon, yo ka kriyé Solange, sé byen sa, en? É an kannaval-la osi. Ben, sé sa man ka di'w, i ka òganizé dé gwo manifestasyon. Wè, wè, wè. Donk, sé li ki ka okipé kò'y di manager. Wi, sé sa, ègzaktèman. Dakò. Paskè, bon, pa ni fòs pou sé biten-lasa. É bon, ka vwè i jenn. Épi, kon li menm ni onlo travay, wi, mwen, si on moun té vé travay avè mwen, sa pa té déranjé mwen. Dakò. Kon si on manager, on moun ka chèché lé kontra ban mwen, sa té ka aranjé mwen. Dakò. Alò, èske ou menm, ou sé on artis, an prestasyon, ou sé on moun ki prestasyon kouté, prestasyon, lè ou chanté, èske ou ka mandé, paskè tout moun ka mandé'w kachè aktyèlman, wè, wè, pou yo péyé'w. Èske ou, lè ou ka déplasé kò'w, fò ni, nou pa bizwen ba tarif, pri, en, mé èske ou sé on moun ki ka òganizé kò'w? Sétadi, dépi lyannaj an nou, an pé fè pon prestasyon. Donk, bon, pa sav ègzaktèman kouman sa ké pasé, an pé, non. Non, pa ni dan long. Dakò. Mé fò ni on biten kanmenm. Wi, sé nòmal, sé nòmal. Fò ni on biten, kon di moun-la pa ban mwen on pla kolonbo. Ah bon? An pa ni dan long. Paskè ni dé moun ki chanté pou on pla kolonbo. Ah ben, dans le temps. Ah bon? I ni onlo moun, an tan Triyang-la. Sé pétèt paskè biznis-la té rèd. Ah ben wè, mé défwa, ou ka vwè, an ka vwè frè mwen, on fwa, nou té ay adan on gran bwat, le 31 désanm. Bwat-lasa té dans le 77. Dakò. Té ni plen moun an sal-la. Ében, pwopriyétè, ben, òganizatè-la bay trè pé dajan, dizan kè biten-la pa maché. Ah, pétèt kè sé té ni twòp antré gratui, ou pa sav. Ah ben, mwen pa sav. Mé mwen, an ka di, fò rèspèkté, on mo sé on mo. Sé si, sé si, sé si. Sé pou sa an bizwen on moun ki douvan. Dakò. Fi an mwen ké douvan, sé ké négosyé. Sé li ki konté lajan. Wè, sé ké monéyé. Sé ké monéyé avè, sé ké monéyé avè moun-la, paskè mwen menm pa konnèt lé tarif, dépi tan pou travay. Dakò, dakò. Li dans le business, li dans l'événementiel. Donk, sé a li an ka bay sa. Dakò. Ében, antouka, franchman, sa, sé trè senpa, trè, trè, trè senpa. Donk, franchman, sa ka fè mwen, kouman di'w, en, talè-a, mwen ka viré répété mwen, vrèman plézi. Ah, mé mwen menm, sa ka fè mwen plézi dè twouvé mwen fas a fas avè'w. Paskè an toujou fas a fas avè'w, mé an télé-la. An télé-la, an ka vwè'w régilyèman menm, an ka vwè'w régilyèman avè tout sé moun-la. I ni on chantè, Dominique Lafitte. An ka vwè. Kouman ou ri la? A pa Dominique Lafitte. Latif. Latif. Ou ka fè misyé-a faché. Ah, Dominique, ah, eskizé mwen. Non, y a pas de souci. Wè. Ah ben, wè. Dayè, mwen byen enmen albòm-la. Ah ben, sé byen, alò. Ah wè, sa ki fè plézi. Ah, yo ka pasé sé mòso. Wi, paskè li osi ka suiv, nou ka voyé on bèl ti fòs ba Dominique Latif. Ah wè. Pi sé sa, misyé ki toujou konèkté, ka gadé osi lémisyon. Ah wè, wè, mwen... On homme très sympa, producteur aussi. Wè, an tann ki, wè, pi sa di an ka suiv li souvan, épi donk, wè, an ka gadé tout émisyon, an ka gadé Jean-François. Donk, é ou ni on lòt émisyon osi, ou té ka rèsèvwa dé zenvité avan. Wi, sé on émisyon ki ka kriyé Kabarè Cho. Mé i pa la ankò. Wi, nou ka viré pran Kabarè Cho a, piske sé vré ke ni onlo moun ki ka di nou fodré nou viré pran émisyon Kabarè Cho, aparaman sa té ka plè. Mé an té ka gadé'y. Ah bon? Sé pou sa an ka di'w an pa vwè'y ankò. Dakò. Ah wè. Ében, nou ka wè sa épi la direction de Télé Antilles, épi, piske la direction ka palé mwen osi di sa. Wè, wè. Donk, nou ka sètènman viré mété sa an wout, y a pas de souci. Mé sé on biten byen, paskè la, ou ka ni né papa, ou ka ni envité byen kòm i fo. Épi afòs mwen mété né papa, mwen ké ni anlè, mwen ké tounen labé. Mé antouka, an té byen enmen émisyon-la, sa. Ében, mèsi anpil, sa ka fè mwen plézi. Mé antouka, byen kontan ou rèsèvwa mwen, an ka rèmèsyé bokou Misié Jean-François, ki toujou ka ban nou fòs-la. Wi, mèsi. Sa sé sur Haïtien, didan ay blan. Jean-François toujou, toujou ban nou fòs-la. An ka rèmèsié Télé Antilles, é vou osi ki Claude. Ah, sé Claude Lange. Claude Lange, vou Claude, wè. Pa ni pwoblèm. An ka rèmèsié'w. Ében, antouka, mèsi anpil, sa ka fè mwen plézi, piske pa ni dòt mo. Épi ou ka viré vini lè ou lé, lè ou lé, pa ni pwoblèm. Plato-a gran ouvè, lapòt-la gran ouvè, dépi ou paré, ou dans les environs, ou dans le coin, ou ka vini wè nou, pa ni pon kalté pwoblèm. Alò, nou ka raplé sé moun-lan, nou ka viré ba sé moun-lan non'w, épi nou ka viré palé di albòm-lan avan nou bouklé. Wè, donk sé Camus Marie-Céline, du groupe Lianna Jan-Nou, é osi Océane pour les recueils de poésie. Wi, nou ka viré montré li. Donk, kat albòm ke ou sòti, épi nou ka viré montré sé rèkèy-la. Wè, wè. Donk, prèmié-a, sé té kilès ? Prèmié-a, le premier, c'est Regard d'Océane sur la vie, sorti en 2012. Dakò. Wi. Dakò. Non, ça, c'est pas le deuxième. C'est Et si la vie m'était contée, d'Océane. Et le troisième, Les violons de l'amour. Voilà. Ouais. Ouais, ouais. Ok, eh ben, y a pas de souci. Et si, je dis pour me contacter, soit pour un événement ou pour une vente de CD, ou même pour les recueils. Oui, même pour les recueils. Oui. Alors, veuillez appeler Solange au 06 13 76 15 94. Mé ou pi bon adan biznis-la ki Solange. Ou ka fè sa mié ki Solange. Ében, antouka, mèsi anpil. Sa ka fè mwen vréman plézi ankò. Wè, wè. Mwen ka viré di ankò. Wè, wè. Sa ka fè mwen vréman plézi. Nou pasé an sipè moman ansanm. Épi, mwen ka espéré ke nou ka viré ni lokazion di akéyi anlè plato Télé Antilles pou palé ba sé moun-lan, épi nou ka raplé sé moun-lan, zòt ki ka gadé émision-an, ke zòt kay twouvé albòm-lan kay Lange Exotique. Donk, pa kasé tèt zòt, annou vini kay Lange Exotique, zòt kay twouvé albòm-lan la. Épi zòt ni la posibilité osi di kontakté dirèkteman Solange, pa de sousi. Épi niméwo téléfòn-lan kay défilé anba ékran-an, zòt ké pé pran'y, kontakté Solange, si yo bizwen envité'w an prèstasion, oubien... Mé si Lange menm ou ni on biten ban mwen. Pa ni biten, pa ni kasé tèt ou. Ou konnèt niméwo a Solange. Wi, wi, man ni niméwo Solange, y a pas de souci. Wè. Ében, antouka, nou ka rimèsié'w, sa fè mwen vréman plézi, épi nou pasé an bon ti moman ansanm. Ah ben, très bon moment. Épi, ou té ké ni an dènié ti mésaj a di ba tout sé moun-lan ki ka gadé nou an, kisa ou té ké di yo ? Piske man sav sé moun-lan ka aprésié ti émision-tala, kon ou menm té ka aprésié, kisa ou té ké di yo ? Ah ben, an ka swété yo bon kouraj adan périòd difisil-la ke nou ka pasé aktièlman la. Wi. Fò yo akwoché yo, é fò yo ba yo dé bi dan lavi pou tèt a yo pa èsplozé. Wi. Paske fò fè lèspri-la travay. Pou oubliyé, ne serait-ce que moman-la, sa ou ka fè la, sé si, pou oubliyé sa nou ka travèsé aktièlman. Ka ba yo tout fòs, é an ka di yo, kenbé rèd, pa moli, Lianna Jan-Nou la avè zòt. Pa ni pwoblèm. Merci beaucoup en tout cas à vous qui vous nous avez accordé ce petit moment pour partager cette émission que nous attendons tous et toutes. Donc avec vous, merci beaucoup. Lange Exotique, partenaire de cette émission, épi Télé Antilles ke nou ka rimèsié di risivwè nou anlè plato-a. Antouka, mèsi anpil, épi man ka di'w à très, très, très... Ah ben, je te remercie, Claude, et je remercie Jean-François, et je remercie votre boss. Merci. Merci Espace FM de m'avoir accueilli, et puis je vous souhaite bonne continuation. Merci beaucoup. Merci. Merci tout le monde. À très bientôt. Merci.